بونجور تو الموند، صباح الخير عليكم. ان شاء الله راكم ملاح، راكم بصحتكم، كو راكم تجوزوا في رمضان بالصحه والهنا. رانا قريب نصفوه ان شاء الله. Déjà ça passe vite. Alors sans plus tarder, اليوم ce que je vais vous proposer c'est une recette de vol au vent. Donc on va faire les vol au vent ensemble وحنديروا la sauce aussi. Des fois, on n'a pas forcément un bon boulangerie, de bons vol au vent les environs تاعنا, ou là on n'a pas envie de sortir, ou là tout juste on a envie de faire des vol au vent fait maison. Donc ce qu'il vous faut c'est une pâte feuilletée aplatie, donc sur un demi-centimètre. Et donc vous l'aplatissez et tout simplement vous faites vos rangs blanc porte-pièce. وإذا ما عندكمش طابع كيما هذا تقدروا بكاس ولا أي حاجة مدورة. Donc vous prenez un rang كيما هذا, ديروا له c'est un œuf entier يعني خلطته حبة بيض, تحطوا لها مقطعتهمش واحدة أخرى فوقها هكذا. Et vous prenez un autre rang, vous lui faites un trou au milieu. Le trou لازم يكون شوية كبير, لهنا أنا جو با فيغ دو تري غران فول أو فون, نديرهم شوية صغار, مي تقدروا ديروهم بلو غران. دونك أنا ما عنديش ان بورت بياس اللي لقيتو يليق يجي, جي بري ان بوشون تاع قرعة هكذا pareil باش يلصق, ونحطوه في البلا تاعنا. فوالا دوك نكمل كاع لي زوطخ فول او فون. حندير يعني قسنا واش نسحقوا اليوم. اون فوا كامل لي فول او فون تاعنا دونك ابلاتي بريباري, on va les badigeonner, نديرو لهم نكملوا هذاك لوف اونتي تاعنا on les badigeonne. Les badigeonne bien باش nous prenne une bonne couleur. Alors une fois donc les vol au vent تاعنا راهم يطيبوا au four, ما بقالهمش بزاف, on va préparer une sauce. Donc la sauce je vais faire la basique sauce avec du veau et des champignons, donc une sauce crémeuse. Pour commencer donc je لازم لنا زبده, ندوبوا شويه زبده. كي يذوب لنا اون فوا يذوب لنا لو بور نزيدو لهم لي شامبينيون. انا هنا عندي لي شامبينيون باري. Évitez de prendre des champignons qui soient d'une couleur foncée parce que هيكحلونا après la sauce. Donc, essayez de prendre aussi des champignons frais, ça a un meilleur goût. On fait revenir un peu les champignons dans le beurre et نزيدو البصل, donc de l'oignon haché. نخليوه شويه ثاني ماشي بزاف parce qu'on cherche pas vraiment à brunir les champignons ou les oignons. كي نقلوهم شويه نزيدو دونك du veau coupé en petits morceaux. تقدروا هي كاين on peut le faire avec le poulet بصح vraiment si vous voulez la vraie sauce تاع les vol au vent, vous allez voir après, il faut du veau. ils en faut une petite quantité. هنا نقلوه vraiment à peine شويه, نزيدو له فلفل الكحل, à moulinette toujours. Normalement نزيدو له تاني الرمد, انا جو مسي روندو كونت بلي خلاص لي الرمد, دونك نتوما نزيدو له ورقه ولا جوج تاع رمد ماشي مولو. Voilà. Une fois تقلوه شويه quelques vraiment une minute peut-être à peine, غير يسامبرين هذاك لو بور et le poivre, مرقوه directement. مرقوه. Alors si vous le faites à la cocotte مرقوه شويه, اذا راكم حطيبوه بالعقل un peu tout. مرقوه. J'ai mis peut-être un peu plus d'un litre parce que là c'est là que la différence entre la sauce va se faire.
c'est qu'on va l'écumer. Donc درنا une mousse. Ça dépend du vol اللي عندكم. يطلق une mousse الفوقانية. déjà تجي شوية مطا نحوها وهي اللي حتكحل لاصوص. كي نستناوه يغلي نحو هذيك ليكوم سوا لا كويير ولا اوشنو ولا بلا باسوار بالصفايه. هام لي فولوفون تاعنا بعد ما نخرجوا من الفوق. هام كيما راكم تشوفوا فيهم خرجوا لنا بيان يعني شويه تاع عجينه سي با ميشون. هاي لك كي غلات لنا لاصوص. شوفوا هذه ليكوم هذه نهضر لكم عليها ما شايتو هذيكم جايه كيما ليكوم تاع البحر. هذه هي المروريه واللي تكحل لاصوص. دونك هكا غير باكويير بالعقل نحوها. تقدروا تاني بلا باسوار. اذا ديروا دونك لو بلا تاعكم في لاكوكوت خلوها حتى تغلي تاع كوكوت تنحوا ليكوم باش تغلقوها. هكا هذه هي. Une fois تنحوا هذيك ليكوم même إذا تقعد لكم شوية vous pourrez au fur et à mesure l'enlever surtout si vous le faites dans un feutre. نزيد ma carotte donc coupée, c'est de la petite carotte اللي درتها. نزيدها ونزيد les olives donc اللي نكون غسلتهم بالماء سخون خليتهم un petit moment فيه من بعد غسلتهم مليح باش نحي لهم الملوحية. نزيد الملح. كنخليها تطيب بالعقل et on se revoit tout à l'heure ان شاء الله. هاي ليك لاصوص تاعنا طابت. اللحم تاعنا طاب مليح. لاصوص elle s'est réduite هاي نقصت بيان. دركا on va préparer la crème تاعها. pour la crème c'est simple. On va faire une petite crème onctueuse pour la rendre crémeuse. Donc on a un peu de beurre, 2 cuillères à soupe. J'ai pris vraiment une grande cuillère qu'à la crème fraîche. Une cuillère donc de farine. نديرها شويه ملح du poivre noir. Maintenant je vais à peine les faire fondre sur le feu ou le lait. هاي لك دونك une fois حطيتها فوق لو فو ذوبتها شويه كومون elle devient. دركا واش نديرو لها نحكمو العساس تاعنا ونزيدوها لها. نسيي نرفد غير لاصوص هكا نحلها ولا ديسو ان بو. ومن بعد نعاودو نرجعو هذيك لاصوص تاعنا في المرقه ونعاودو نحطوها في الفوق. باردون ماشي في الفوق نحطوها سور لو فو à feu doux باش تتعب. هاوليك لو بلا تاعنا بعد ما كملناه. On a mis donc la sauce par-dessus les vol au vent. On présente de la sauce à côté pour celui qui veut en rajouter. لازم تسربوه لازم تحطوا la sauce فوق les vol au vent شويه قبل ما تسربوه باسكو سينو يتشمخ بزاف ويروح هذاك لو كروستيون تاعو. جيسبر كو تسيوه وتجربوه ويعجبكم. Et j'attends vos commentaires. Je vous dis صحة فطوركم إذا راكم في رمضان. Je vous dis bon appétit. Prenez bien soin de vous. Profitez des gens que vous aimez. وتهلاو في رواحتكم في الأمان.